pagi. Apakah benar dengan Ibu Rusanda? Saya lihat dulu ya, Bu. Iya, benar. Baik, Bu, di sini saya perawat Sylvia yang dijaga pada pagi hari ini. Di sini saya akan melakukan tindakan nafas dalam dan batuk efektif. Dari data yang saya lihat, Ibu susah batuk dan sulit mengeluarkan sekret. Yang bertujuan untuk yang pertama melancarkan jalan nafas, yang kedua untuk mengeluarkan sekret, untuk yang ketiga untuk mengetahui hasil diagnostik ya Bu ya. Nanti Ibu tinggal ikuti instruksi dari saya Bu. Saya siapkan alatnya terlebih dahulu. Iya. Permisi Ibu, apakah Ibu bisa duduk? Bisa. Mari Ibu saya bantu. Menurut Ibu. Permisi Ibu, saya pasang ini Ibu. Ayo, saya letakkan di sini. Ya, Ibu tinggal nafas dari hidung, dikeluarkan lewat hidung. Untuk yang kedua seperti itu Bu, diulang lagi nafas dari hidung, dikeluarkan dari hidung. Untuk yang ketiga, nanti Ibu tinggal nafas dari hidung, dikeluarkan dari mulut ya Bu. Sebelum memulai tindakan, Ibu minum air hangat dulu ya Bu. Iya. Permisi Bu. Seperti itu ya Bu, nanti Ibu tinggal nafas dari hidung, dikeluarkan dari hidung, nafas dari hidung, dikeluarkan dari hidung, terus kemudian Ibu nafas dari hidung, terus keluarkan dari hidung, nanti Ibu tinggal batuk di sini ya. Nanti saya akan menjauh beberapa meter, terus Bu, malah yang bisa dipegang sendiri. Iya. Permisi Bu, saya ambil. Ibu bisa kembali ke posisi seperti semula. Baik Bu, saya sudah melakukan tindakan batuk efektif. Bagaimana Bu rasanya? Apakah sudah lega? Sudah. Baik Bu, nanti saya akan datang kembali lagi apabila ada tindakan lebih lanjut. Apabila Ibu membutuhkan saya berada di ruang rawat Ibu. Iya. Semoga lekas sembuh Ibu. Selamat pagi.